Tu ir polizia polisi asiden te trafi iha kuarta tuku lima lorok raik oras timur leste wa inghira sefi gubernu taur matan rua kone eskol tu lihusi are bayro sentral paulu sestunian maibe kareta DFSK halai ho belosi dadi as tamba kondutor ho kondi lanu, ho disoke kareta nebemak eskol hela primer ministro. Iha akontese mentune pentel rekolla evidensia hanesan tua iha laran. kareta ne asegura ona e kuartel pentel dili inkuli kareta escoltu tu primer ministro nian. Entretanto, suspetu na ingrua ne da daune iha helasela detensaun hori submete ba prosesu investigasaun hafoen lori ba tribunal distrital dili. Relasiona ho kazu ne wa inghira je mententa tu halo konfirma saun ho komandanti pentel munisipio dili superintendenti Sefi Armando Montero mai bela fo esplikasaun tamba kazu ne submete hela ba prosesu investigasaun. Napoleon Xavier Juvial da Costa, GMN.